Boom, yuh done know seh a Fallon a represent fi Talk Up, Talk Up TV One. Di big bad Squaddy Too Rude a forward, yuh done know. It a go epic. It a go epic as usual, as other one dem. Same way still. Watch yah nuh, man. Tell a friend fi tell a friend seh run come over yah so, subscribe, straight, stay. Mi nuh even cook no food, yute. Yo, wah mommy a do, man? Style mommy a style man ting inna, bredrin. Yo, God know, yute. How long mommy gone a road? Even lef nothing. A wah dis? Alaska. Mash up dis Alaska, yuh know. If yuh ask mi, mi nuh know nothing bout Alaska. Dem mi can find. Oats. Oats a do, yuh know. Yo, mi nah mix no oats, yuh know. Nyam off Alaska. One fowl. Put dis a rake yah so. Di safe place, man. People dem come thief, yuh know. Boy, mi seh Lasco sweet. Lasco sweet. Sweet, no? Lasco sweet wah? Yuh is a craven Joe. Mommy, no. Yuh is a wanga belly craven Joe. I want likkle bit weh mi tek, mommy. I nuh know whole heap, mommy. I want. What's this tail and run yuh belly? I want likkle bit, mommy, tek, mommy, man. And put mi mouth in deh. Wipe yah. Mi hungry, mommy, man. Who business if yuh hungry? Yuh nuh care bout nothing fi mi. Yuh rake up yuh yard from morning? Yeah, man, when dis a rake up, mi rake up di whole a house. Gwaan out a door go rake it. Rake it, nuh rake, rake it. Gwaan go rake. Mi rake up di yard already, mommy. Find something do. Yuh know wah mi shoulda do? I shoulda dash yuh weh, or abort yuh. Hey. Anyway dem call it, or lock mi foot. Hey, mommy, mi nuh like how yuh gwaan, and squeeze yuh head. Can come like yuh head nuh squeeze properly. Gwaan so, yuh know, mommy. Because yuh, a dat mi tell everything mi seh, yuh have something fi seh. Hey, mommy, mi nuh like how yuh gwaan. How long yuh gone, mommy, and yuh nuh lef no food, mommy? Eh? Go nyam corn grain and mek dat sing dog Sankey. Alright, that's cool, man. No worry. Look him out a banana tree, go mek banana chips. Gwaan now. Who can hear wi feel, yuh know? Mommy, just cool nuh, man. Cow nuh know yuh seh tail till it cut off. Remember seh yuh fi love yuh one boy, yuh know. Why yuh deh mus mus barely think a cool breeze? Di old time story I tell. It good fi yuh. Good fi yuh. Son, gwaan. Dat nah help mi, mommy, right now. Jesus. Yuh shoulda proud a yuh son. What a pickney hard ears. Come here, come here, let mi see. Come here, come here, let mi see if yuh born wid hole pon yuh ears, 'cause mi sure yuh never check yuh properly. Mommy, just cool nuh, man. Mi born wid ears, man. Just cool nuh, man. And mi soon talk to yuh. Gwaan go rake up yuh yard. Rake up yard. Mi tired fi lick him. Mi tired fi deal wid him. Mi nuh really waan be so harsh wid him, yuh know. I don't want to be so boisterous wid dat bwoy. But a mi alone and him. Mi nuh see no father, so mi haffi be mother and father. God help mi wid him. And help mi fi deal wid him more gentle. Like gentle, meek and mild. Look up on him a good likkle child. Jesus. Yo, man, brake pon di bicycle, yuh know, star. Yo, mi tell mommy fi buy one brake, yo. Mi love mi son. Sorry seh mi be so rough wid him. I'm not that type of person. Same time haffi a mek mi a soothe mi sorrows. Yo, mi want one brake, yuh know, yute. Paranoid. Paranoia. Yuh nah see dis yah. 'Cause mi nuh trust da likkle bwoy deh, yuh know. Mi see him mother a do things and waan do it too. Mi a try guide him inna di right way. And mi a beg God see mi wid him, yuh know. Mi a beg God see mi wid him. Cause mi cyaan manage him sometime and mi nuh have no father fi him. Him nuh have no father. Dew water come like him kill fi him father somewhere halfway a way or something. Mi nuh know how mi end up, how mi end up like this. As a single mother. I never thought about it. Even fi go a courthouse and get likkle money. No, run inna here. Run it. Run in here. Run in here. Mommy, mi tell yuh seh bicycle waan break. Pop down yuh house. Eh? Or else it's gonna break my neck. I tell yuh to rake di yard. Rake di yard. I tell yuh to ride no bicycle. I tell yuh run, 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 run. I want somebody to rake yuh. Go nowhere, man. Mi cyaan rake up di yard at 12 o'clock. It's time early enough. Rake di yard, please, please. Just a take a ride now, mommy, man. Son, rake di yard. Mommy, mi a take one more ride. Rake di yard. I don't want bring yuh to Jesus. Ah, mommy, yuh have to pick. Rake di yard. Mi sorry mi never bless him. Yuh see, mommy? Ah, because yuh never bless, why yuh behaving like this, yuh know? Mommy, yuh go have to. Squaddy, yuh too rude. Mommy, yuh nah listen to mi, yuh know, man. Cause anytime yuh nah listen to mi. No, Squaddy, yuh smoking? Mi nah smoke, mommy, but yuh fi listen to mi, man. Yuh taking drugs? Yuh smelling something somebody smoking? Mommy, memba seh. Squaddy, it come like yuh drink mad puss piss, cause this a bwoy yah waan rule mi inna this a yard yah. Mommy, but yuh nah listen mi, mommy. Son, your mother is talking to you. Son, park the bicycle, please. Son, don't rev it another. I said to don't rev it. Jesus, I trying, I trying. I trying. This pickney come like him half-assed. Him gone, yuh know. Him gone. Squaddy! Squaddy, come back inna di yard. Squaddy, come and park di bicycle and rake di yard. Mi seh this a bwoy yah coming like seh inna him no ear stick pop off inna him. Squaddy, park di bicycle. Mi nuh waan beat him, mi nuh waan lick him, mi nuh waan do him nothing. Jesus tek him case and gi mi pillow. Send mi a Olympic next year. Push, come off a bicycle. Squaddy, come off a bicycle. No, this a pickney a work out mi soul. Yuh nah mek mi pressure rise, yuh know. Yuh nah mek mi sugar kill mi, yuh know. This a pickney a come fi kill mi. Squaddy, see yuh rake here. Mommy, later. No school no, mommy, mommy, later. Mommy, later. Every time yuh catch mi, yuh go beat mi, mommy. God is my shepherd, I shall not want. Mi nah come, cause yuh go beat mi, mommy. Mommy, yuh go beat mi, mommy. But mi nah beat yuh. Come, see yuh rake here. Come off a di bicycle, please. Come. Yuh go beat mi. No, mi nah beat yuh. Nah beat yuh this time. Put it down. Come. Come now. Put it down. Yuh love di bicycle more than yuh mother? Come. But yuh go beat mi. I trying to groom yuh in the right way, yuh not hearing. Yuh go beat mi, mommy. Come, yuh autistic? Yuh go beat mi, mommy. I mean, yuh sure mi nuh? My friend dem go laugh off a mi, mommy. No school no, mommy. Come on, mommy, no school no, mommy. Mommy, no school no, mommy. Mommy. Come on, mommy, no school. Mommy. Mommy. My friend dem a laugh off a mi, mommy. Mommy, mi nuh like how yuh gwaan, yuh know, mommy. I can punch yuh tire and pop out di spokes dem. Dat mi a go do wid it. Yuh know seh mi a go tell yuh inna police station fi yuh nuh have no behavior. Mommy, see mi a rake up di yard, mommy. I don't hear about police station, yuh still a go a cops, yuh know. You're going to go to cops. Licky boy. Mommy, mommy, mi tell yuh seh mi go do it, mommy, and cops nah mix yuh. Mi seh mi a go sign up di paper. Yuh a gi mi too much problem. Too much problem. Di dry leaf dem pon di banana tree fi pick off. Di yard, di vineyard fi clean up. Dis bwoy nah do nothing. Look how him nearly broke mi finger. Di one mother weh yuh have, yuh want to destroy. But mommy, but, no. But mommy, no, my mother did tell mi, yuh know, my mother warn mi bout unu. Pickney weh come, when dem likkle. Weh else mi fi do now? Dem tangle yuh foot. So weh else mi fi rake up? When pickney big, dem tangle yuh heart. Yuh see it? Mi do everything now. Mi can ride di bicycle now. Look here. Mi can ride di bicycle, mommy. Mi rake up di place. Look, bwoy, stop gi mi problem. Mommy, yuh drink mad puss piss? But mommy, weh else mi fi do? Weh mi fi do? No, man. Come like yuh neighbour chin cut a road. Weh yuh neighbour chin cut, bwoy? But mommy, mi do everything weh yuh seh mi fi do. Mi do everything weh yuh seh mi fi do, mommy. Mi do everything. And yuh still waan beat mi. Yuh still waan beat mi. Like foreign pickney, yuh grounded. But yuh can't do dat, mommy. Yuh can't do dat, mommy. Yuh see it? Can't do dat. Yuh can't. Bwoy, bruk yuh foot and mek mi spend money. Yeah, mi tell yuh, yuh know, Mommy, yuh cyaan do it. Aye, trouble nuh set like rain, yuh know, man. Bwoy, Jesus, Squaddy too rude, yuh know, man. Squaddy too rude. Squaddy nah hear, Squaddy nah behave, Squaddy nah tek no talking. Squaddy just a back answer mi. A too chang, man. One likkle story. I don't know weh I go do wid dat bwoy. I talk to him night, I talk to him day. I sit him down morning, I sit him down evening. I seh, bwoy, listen to yuh mother. Obey yuh mother. Yuh nuh have no father. Mi and him a dat deh bicycle deh. All mi a talk to likkle bwoy like tick pop off inna him ear somewhere. Him mek all mi finger hurt, mi finger lick up and one a it, yuh know. Part a di tough part a di bicycle. And mi nuh iron. And mi nuh come fi grease no wheel. Oh bwoy. I go wash off mi hand. Mi cyaan tek dis, a tired. Dis a too chang, man. It too chang. And a nuh Cersei. Too chang like a Cersei. Oh, mi did a drink. Eh, eh. After I seh mi lef mi rum. After mi nah do construction. Fi throw out rum and fi keep fi run no duppy. No duppy nuh deh yah. One likkle drip lef and a nuh deh so mi lef it. Squaddy! Who drink dis? Mi just lef it deh. It cyaan leak out. It cup nuh bore. Weh it go, a yuh? Mom. I have feel, a mi and yuh alone inna yard, yuh know. No duppy nah walk through yah so, cause mi deh yah. Mi feel seh duppy cyaan know seh mi deh yah come through. Come, open yuh mouth. Mom, fi wah, Mom? Seh ha? Fi wah, Mom? Mi waan know if a yuh. Mom, mi Open yuh mouth. Mi brush mi teeth dis morning already. And why squall a kill yuh so? Hmm? And so much food deh pon fi yuh? A just di last corn mi eat, man. Open yuh mouth. Ha! A yuh. A true di bwoy know di backyard man. Yeah, Mama. Jesus. Look around. Easy yuhself. Jesus. Hey, likkle bwoy. I gonna show yuh what a clock a strike, yuh hear mi? Yuh wait till yuh come back inna di yard. Yuh mek sure yuh sleep a road, yuh hear? Mek sure yuh find a way cut. And no food nah lef fi yuh, and nah cook inna di yard fi yuh. Yuh think yuh own dis a place and yuh is not no man. Yuh not even pass puberty. Watch mi and yuh. Yuh. I see how yuh go over John Brown go thief. And any pickney thief, yuh shall tell lie. Dat bwoy will thief milk outta coffee. It's just so I have to give an account for him. I don't want di neighbour dem know my voice is so loud. Oi, memba seh mi and yuh nuh size, yuh know. Oh, big woman, I saw yuh look good like when mi a cross road. But by the way, how yuh think a rum? So yuh when yuh drink rum? My girl, I want pay, man. Yuh see unu likkle nowadays pickney. Yuh mek a come gwaan, a up a yuh madda mi deh go. Hey, hey, sexy. Oh, hey. Good Lord Jesus, have mercy, yuh know yuh dis a likkle pickney. Oh, yuh so sharp and force ripe. Small axe fall big tree, man. I want pay, man. Look yuh size, yuh hear? Yuh look dainty, though. Look here, look here. Mi a big woman and mi and yuh madda a friend. If a never one thing a box yuh down pon di roadside, yuh cyaan see a big woman like mi deh gi mi argument. I see yuh cherry dem look plummy. Mi nah go argue wid yuh dis evening. A weh yuh a go? Hold on. Lord, I come to dis neighbourhood and I want to live in peace. Not pieces. Dat bwoy go mek mi lef dis place. Cause any police come and seh do it, mi a seh, "Officer, tek him gwaan. Less problem pon mi." But mi still haffi go sorry fi him. God go wid yuh, bwoy. God go wid yuh, cause mi cyaan go. Mi tired fi warn him. And him a go thief somebody something till dem set him up. And when it's not him, dem going to say it's him. Cause he's a troublemaker. And dem see how he treat mi. Dat bwoy don't hear. And I really love him, yuh know. I really love him. Squaddy, yuh too rude. Yuh too rude. Yuh just too rude. Yeah, so mi live, yuh know. Mi know seh a yah so yuh live. Excuse out a mi way, mek Hey, mi go check. Wah yuh a talk bout? Put yuh number inna dis, man, girl. Oh, Jesus Christ, so yuh dead serious? Put yuh number inna dis. A yah so mi live, yuh know. If yuh nuh gi mi yuh number, yuh cyaan go over mi. I want pay, man. Yuh can manage big woman? Look fi mi. Falan! Hey, Falan! Stop inna eyes, man. Falan! My girl, easy now. Come here. Yuh too forthright and a gwaan tell yuh mother mek she gi yuh some lick. Move out a mi way. But, mommy! Christ. Falan, yuh supposed to have it hard round here. Mighty God. Him run weh now, weh yuh see him? Falan, him da kill mi wid lyrics fi come up a gate up yah so. Falan, some argument dem big so, dem long so, some a dem Squaddy come inna yard, yuh know, from morning mi a call him inna yard. Mi coulda bet seh a something quote him out deh, quote yuh, yuh know. Falan, him gi mi some lyrics. I coulda swear. Right now, him seh him want mi number as him reach right yah so. Wah, which number? Yuh have phone? Mi haffi, Falan, him got phone inna him pocket. Him got one phone inna him pocket. A must thief him thief him phone, yuh know. 'Cause mi nuh buy nothing gi him. Yuh haffi go put a chain pon him. Or him deh round him friend thiefing friend dem. Him go put yuh inna problem, Falan, because dat bwoy weh borrow mi pot go cook wid him friend dem and tek out him things dem and gi him friend dem and dem deh turn pon him every time. So, Falan, wah yuh deh do to him a yard dat him haffi deh behave so? Right now, mi haffi go help yuh, yuh haffi go help mi wid him, yuh know. Yuh want mi and yuh ketch him? Mi fi ketch him, mi tell friend dem, mi seh mek him pain a back weh done bother mi how long weh di chiropractor fix. Falan, yuh haffi go, yuh know what, come mek mi and yuh go down a yard go talk, because listen, yuh haffi go mek Anyway, yuh run gone, him better sleep deh. Mek di police dem deal wid him if yuh cannot raise him. Yeah, him coulda gone over deh gone tell all my mother now, yuh know. Human purpose, yuh know, bredren. Man have a four-way flash a turn on, yuh know, youth. Eh? And mi deh walk, mi nuh know if mi fi go left or right. Human just have him body just a confuse mi, just a go left and a go right. Yeah, man. Falan, yuh haffi go draw him up, yuh hear wah mi a tell yuh seh? Weh him get phone from? A dat mi waan know. I don't know, but anyhow yuh tek it, yuh haffi go draw him up. Dat deh pickney deh wi buss yuh blood vessel inna fi yuh head, Falan. Jenna, mi blood vessel already buss. Him up and down pon di road, inna mi head a leak out and mi nuh know. What if a never mi? Him see and deh gi dem di argument deh. A coulda one CDA woman inna plain clothes, yuh know. Phone booth wi go. Phone booth, so weh him a do wid phone? A must thief him thief yah one a him friend dem. Look how yuh soft to him likkle pickney too. Falan, yuh over yah deh mek him rise up yuh pressure, Falan, when yuh talk to him, him nah listen to yuh. Yuh treat him one way, him spoil, yuh know. Falan, a yuh spoil him and him spoil till him think seh him entitled to all di things dem. Mi a yuh friend, but yuh put up wid too much slackness wid fi yuh pickney. Everything yuh soften down to him. See it deh? Down to di likkle farm work program weh come up and yuh fi go out pon it now, Falan, yuh cyaan go go. Yuh cyaan go, yuh know, because wah yuh have one bad pickney a yard, yuh nuh waan go lef him, him go bruk people place, him good as a rape people gyal. Lord Jesus, nuh bodda go deh so. Nuh bodda go deh so, mi cyaan tek it. If a big old woman like mi, bind up dat inna di name a Jesus. Mek mi tell yuh di truth. If mi and yuh son a weh di same age, mi da probably fall fi him. So wah happen to when him start lyrics di likkle gyal dem weh smaller than him? Gwaan go siddung. I don't waan seh dat bout mi son, yuh know. Have all a girl deh all inna mi castle yah now, youth. And mommy gone all a market. But, yo, mi just lock di door, youth, and pray Father God fi rain fall. Bitch, yo. School yah, man. Mi well waan get big, yuh know, youth. And big woman dem, mi know mi woulda haffi clap dat, yuh know, star. Simple thing, yuh know, 'cause man, yo. Step over pon a wicked. Falan, yuh know wah mi really come check yuh bout? I see dem pitch one big tent over a ball field. A crusade mi hear seh dem go over deh. So mi seh, mek mi come check yuh and wi see if wi can go. Yeah, wi can. One a night or two, Falan. I want to come, I coming, I have to come. But I don't want to leave the boy here, and I think I'm going to take him with me. Yeah. I taking him with me. Yeah, Falan, yuh couldn't lef him, mek him pastor pray fi him or something. Him want more than prayer. Him need the prayer. A sorry pastor can dip him. I can't see much generational curse a catch my pickney. Which generational curse? A bad him bad. I coming to break it. Bad him bad. I'm going to make pastor pray for me, pray for him. Siddung. Break it. Consider and think bout it. Think bout it deep when mi tell yuh. Next thing, pastor go tell mi fi go a fasting. Him nah go even reach deh so, Falan. A nuh yuh, yuh know, a nuh yuh bad, yuh know, a him bad. A him fi go fast. Pickney like a him fi fast mek hungry blind him. But mi nuh see nothing wrong wid mi family fi rush fi brush off pon him, yuh know. Mi deh come go round seh if yuh have no likkle frock fi go dust off fi wear, dust off fi him likkle boot or anything, 'cause a dust it off, 'cause a coming. And a mi tan round a yard and wait pon yuh too long when di time come. A coming, a coming, and a join him be right behind and mi pee pee cluck cluck him coming. A slap him inna him head if him nah listen. Him coming! True di bwoy grow taller than mi. Mom, one day di likkle bwoy stand up right here and seh, "Mommy, yuh short." Shayna? Pickney like dat wi gi mama argument a yard. Mi gone, him, my mouth never seh dat. Fi mi mouth dem fi can't believe seh dis a likkle short woman yuh have him and him grow big. A so him go, him a tell mi seh small axe fall big tree, yuh know. Mi nuh want him fall mi big tree. No, mi dem feel like dem can con yuh. More well like him, mi never small like a him too. Yuh know seh a true a fi yuh pickney, mi dem give him two pound. If a buck him pon di road, a send him in back inna yard. Yes, help mi wid him. Do when yuh see him, yuh just brush him likkle fi mi. Nobody conk him, 'cause mi nuh want mi and yuh fall out. As much as how mi want somebody discipline him fi mi. God, tek di case and gi mi di pillow. Oh God. Church of God. I love you. Roses are red. Violets are blue. Diamond is shine. I did tell yuh mother seh if I see yuh, I go send yuh round, yuh know. But seeing as yuh see mi deh stone mi, I not even deh seh nothing to yuh. Yuh see mommy put on one pot round deh? Likkle bwoy, mi deh watch yuh mother pot. Yuh nuh see mommy go inna di kitchen? Mi go round deh fi watch yuh mother pot. If yuh went deh help yuh mother do something inna yard, yuh know if she soon done cook. Yuh workless likkle bwoy, yuh siddung a road and have nothing fi do. Yuh poor likkle mother round deh deh stress out herself, yuh won't hear. If yuh mother can't talk to yuh, somebody else will. Big up mi friend dem from Jungle, Tivoli, di whole a Ochi, Tel Aviv, whole a Maxfield, Jonestown. Big up Cambridge, no bwoy pass di main bridge. Yo, big up mi friend dem out a East Set Speed. Yo, yo, mi haffi go cut di live yah now. What is? A who yuh a talk to? Yuh a bad man now. Yuh turn bad man, yuh a criminal. Mommy, how mi fi turn bad man? Anytime yuh go lick head wid dem bwoy deh or somebody, I don't know where yuh go lick head. Mi nah lick head wid nobody, Yuh gwaan so, I come inna yard and gwaan so. Bathe, mi waan go bathe now. Come on, come inside, I want to talk to you. Yuh cook food, mommy? That's all yuh worry about, yuh belly? Mommy, eh? Mi hungry. Yuh have hole inna yuh belly? Come, I have something to talk to you about. Mi hungry, man. Yuh gwaan like yuh waan behave like di hoodlum dem they talking about on the news. Yuh nuh even start cook yet, mommy. Start cook. What yuh waan talk to mi about? Cook fi mi and yuh. Dem having a crusade round there. Somewhere round there, Shayna seh. And we going out there. My friend Shayna seh they having a crusade and we going round there and I'm not leaving you here on the mercy of the world. Mi nuh waan go a no church. You're going to church, you need the anointing. You need it. You need it. You deserve it. Bredrin, see as yuh go out there, pastor seh fi baptize, and mi nuh ready yet, mommy. They're going to counsel you first, even if that is it. Mi nuh waan no counsel, mommy. Mi get guidance counsel. We cannot counsel you anymore. It's not working. It's like you fly through one ears and go through the other. Mommy, mi nuh waan go a no church. Mi waan go somewhere. You're going there. And you're going to be at fasting with me also. You're going to start doing it. 'Cause I'm going to do it too. Mi waan go a party wid mi friend. What, which party with which friends? I tell you, you're going to become a hoodlum. You. That is what you're working to be. Want new pants and want new shirt. New pants and new shirt. Listen to me. I'm going, I don't have it. And I'm not going to take my basket where I cannot reach it. You hear me? Okay. Mommy, yuh haffi find it gi mi. The little boy don't give me basket fi carry water in this house, you hear me? Yuh got mi, yuh haffi mind mi. That's why mi shoulda be tell yuh what mi shoulda do. Mi get warning, but mi never take heed. Mommy, yuh haffi mind mi. Mind you, I'm going to send you to the orphanage then. That's where you're going to go. No. Or cops if you don't behave. Mi nah go no orphanage. Mi rather run weh, mommy. You hear mi seh fi talk back answer mi? Talk back answer mi. Mi rather run weh. Do not talk over me. Mi tired a beat. Everything I beat you. I beat you. The little bit of time I slap you and spank you and scroll you, you call that beating? I'm abusing you. Well, you're going to stay here and take the abuse until you leave here. Mi cyaan bother, man. Mi go run weh yah, man. Run weh go weh, hmm? Even if you run weh go a road, or anywhere you want run go, you're not gonna get nothing to eat. You're dead fi hungry. If you know seh you stay with your mother, you will sosa rice mi and you eat it. Alright. Yeah? Weh yuh get phone from too? Phone? Oh, mi nuh have no phone. Same time when yuh a run weh go right deh so, Shane a come inna di yard same time. Same time she tell mi seh yuh have phone. Weh yuh get phone from? Mommy, mi nuh have no phone. Mi nuh spend nobody buy no money buy no phone gi yuh. Mommy, yuh know seh mi nuh have no phone. Who buy it fi yuh? Mommy, a lie she a tell pon mi. Yuh a thief, Nick. Cause when mi a go down di road, she deh tell mi bout, "Bwoy, yuh grow big though, mi like yuh." And deh look mi, she deh look mi, mommy. And mi fraid fi tell yuh. Squaddy, mi nuh inna it wid yuh. Mommy, yuh friend when a inna argument wid mi and mi run go down di road, mi nuh inna it wid yuh. Mommy, mi nuh have no phone, mommy, man. Mi a talk it true. Mi waan know bout di phone now, today. No longer than today. Tell mi. A wah yuh have pon di menu, mi general? Yes, we have chicken and chips, chicken and cheese sandwich, yeah. Little fish and jerk pork, yeah. Alright, alright. Yeah, so, man. Wah price pon di chicken and chips? We have 800, we have 1,000, we have 1,200. Alright, yeah, hear mi. Mi have 1,000 a chicken and chips deh. Alright, sir. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah. Chris own, yuh know, youth. Wonder if she Yuh nuh have no phone. That's all yuh can seh. It's alright, gwaan. Yuh deh fly past yuh nest. Oh, yuh is dat bird. Alright. Hello, Miss Shayna. Shayna? A how dis work? Shayna? She not hearing mi. Yes, yuh hearing mi now? Okay. Wah happen now? Di likkle bwoy come back in di yard, yuh know. And I told him about church. I tell him about di crusade. Him seh him not coming. Come like seh him waan fi buss yuh bitter gall. A wah deh do him so? Dis bwoy waan gi mi basket fi carry water. Man, mi know him never waan go and be interested, but yuh cyaan tell him likkle excited things, man. I'm not leaving him. And I tell him nothing excited. He coming. He have to come. And mi nah spoil him no more. Look here, yuh nuh worry yuhself. I go sort out. Just relax. Just relax. Mi will sort out everything fi yuh. I gwine talk to Pastor. Yuh see, when I talk to Pastor, I mek Pastor come round a yard and yuh come round a yard. Yuh understand? Yes, and we sort out things from there. When dat deh man deh done pray fi him, prayer gwine tie him up left, right and center. Nuh worry yuhself, Fallon. He going to be wrapped up, tied up, tangled up with God. With Jesus. Alright, mi friend. Alright, so just gwaan easy, yuh hear? Yes, man, yes, man. Yuh know seh what friends are for, man. Later, yuh hear? Better than pocket money, man. Better than pocket money with Pastor inna di midst. Hey, with Pastor inna di midst. Alright, mi friend, later, yuh hear? Yes, take care, take care. Walk good, walk good, yes, walk good, drive I'm walking. Alright, mi friend, later. Yes. Mum, mi a go pon di road, yuh know. Go pon which road? Mum, mi soca. Weh yuh a go pon road? Go do? Mum, mi soca, man. Mi seh, come back inna yard, Squaddy. Squaddy too rude and Squaddy nah hear. Who can hear we feel, yuh know, Squaddy? Mum, mi soca, man. Mi just a tek a walk, man. Alright. Mi tell yuh, yuh know. Alright, Squaddy. Gwaan. A so pickney gwaan nowadays, yuh know. Cause it come like unu a 2012 tsunami. Gwaan. It's alright. Dis a generation a come fi dis, fi seek and destroy. And dem a nuh destroy yah. As we destroy yah and get rid a mosquito dem, even di foggy. Oh God. Every time mi talk to dat bwoy, mi belly burn mi, mi heart pain mi. And every time him so ugly like him father, every time mi look pon him, mi just feel fi lick him. Alright, God, calm mi down, calm mi down, cause mi waan stay calm. Mi nuh waan him see mi angry like dat anymore. I trying mi best. Alright, Squaddy, gwaan. Yuh will come back. Alright, one mother yuh have, yuh know, yuh nuh have one mother yuh have. There's not another. Di Bible tell us that children, obey your parents, as well as parents, don't provoke your children to wrath. And I am sure I'm not doing that to you. Di money weh mother gi mi, di money yuh see. I get nuff money, yuh know. Can get it? No, yuh too beg too much. Tek yuh hand off mi. Yuh like it? Like it? Mi like it. No. Mi like it. A two person pon di money, yuh know. Mi know, so a $10 and $20. Yeah. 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 Yuh see? Wait, wah dem likkle girl yah a do here so? Unu nuh gone a school today? Mi nuh know. Yuh nuh know? Spell rat fi mi. RAT. Spell cat. MAT. Spell rat again. Wait, likkle girl, wah yuh a do wid dat money deh? Mi mother gi mi. You must learn to share. I'm gonna give you four money and take the one money, okay? Okay, so yes. Nuff. Four nuffer than one, nuh true? Yeah. Okay. Yeah. Four money. A 4,000. 4,000 dat. Yeah. Mek mi see, mek mi check it fi yuh. One, two, three. A $300 dis. No, 4,000. A 300. Him bright. No, yuh nuh bright. Yuh nuh go a school. Dis a 300. Count di money good. Look, count it. Dis a 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Mi nah tell yuh no lie. One, two, three. No, mek mi see money. Yuh nuh know what. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Alright, see it, see it. Yeah. When yuh go a school, yuh fi listen wah teacher seh. A she a bright one. I haffi get more money. Mi a go get 5,000. And yuh nuh know mi a who, yuh hear? Yeah. Mi know yuh mother. Yuh nuh know mi mother? Mi know yuh mother. A lie yuh a tell. Wah mi mother name? Yuh mother name Fallon. Ah, yuh like mi money? Gi mi one, gi mi one. Yeah. Yuh a go get 1,000. Yuh get 1,000. And mi get 2,000. Gi mi back one. Mi a go shop. Yuh want mi and yuh go so? Come on. What we? Pastor! Sister Shayna, man. What happen? Ah. What yuh have inna bag deh, Pastor? Yuh know, I get a little things around by the supermarket. Yuh know, mi glad mi see yuh, and mi have a message fi give yuh, yuh know. I woulda tell yuh fi come round a yard fi di message, but seeing as mi see yuh, mek I give yuh di message now. Mi have one likkle friend. Yeah. She have a bad likkle bwoy. Him gi problem, him gi problem, so till, Pastor, she nuh know what else fi do. Pressure out fi kill her. So mi want yuh talk to her, yuh see, likkle a di blessings weh yuh a gi mi, mi want yuh extend some to her. I can do that, man. I can definitely do that. Yes, man. Yuh tell her about the crusade? Mi tell her about di crusade, but hear what happen, Pastor. When mi tell her about di crusade, she excited fi come, yuh know. But di blasted likkle bwoy weh she have decide seh him nah go a no crusade, so mi went a draft up a plan and seh, wonder if mi coulda mek Pastor come a yard, and then mi just invite mi friend, and yuh anoint her and dem likkle way deh. Yuh nuh think it coulda work so? Yeah, man. Mi know yuh, yuh live up to yuh name, yuh know, man. Nuh badda gwaan like yuh shabby, yuh know. No, man, we can't let down yuh name. Nuh let down yuh name, man. So wah yuh seh, is a deal, Pastor? Mi da tell her seh tomorrow morning. Tomorrow morning. Tomorrow morning. Yeah, man, I mek some time, yuh know. Mek sure, yuh know, Pastor, mi nuh want yuh go a different church, sister. No, we nah go, no, feature seh yuh deh pray and No, no. A one a day keep di devil away. One a day keep di devil away. Well, tomorrow morning a two a day. Right, Pastor? Cause memba seh after yuh finish wid her, yuh know, Pastor, yuh know yuh go. Yuh know fi mi and yuh to, but no. Yeah, yeah, yeah. So, memba, yuh a go carry on. Yuh good otherwise? Yes, man, mi good otherwise. Cause mi glad mi see yuh, so yuh nuh badda fi come a yard fi di message like how mi give yuh it now. Yeah. Just come tomorrow morning when mi friend is there. Nuh late, yuh know, Pastor, nuh mek mi haffi call yuh phone deh ask yuh weh yuh deh, yuh know. Nuh worry yuhself, man. Everything good. Mi a go call her and mek she know seh mi see Pastor and tell Pastor seh, alright, come a yard so she can come tomorrow morning. Alright. Like how she can't mek it a di crusade, right? Yeah, alright. That sound like Mi never, mi nuh tell her yuh name. When she come, a gwine surprise her wid yuh name, yuh see, Pastor. Alright, alright. First name and last name mi a go give her. Full name, alright? Alright, Pastor. Alright. Later, take care of yourself. Take care of yourself, sister. Pastor dat, yuh know, Pastor Houdini. A gwine call mi friend. I wonder where Pastor deh come from, a generally, yuh know. Sometime I wonder if mi fi trust him. Yuh walk like a daily sweet bwoy too, yuh see. Mi friend a go like it, prayer weh she gon get, she gon like it. Answer nuh, man, cho. Falan. Hello. Mi just see Pastor a while ago. Mi come when yuh tell mi seh di care Pastor come help mi out wid di likkle bwoy. Falan, listen wah go happen. Yuh a go come a my yard tomorrow morning. Mi tell Pastor seh fi come round a mi yard because yuh go come there. So when yuh come, Pastor wi pray fi yuh and him wi pray fi yuh son. Put on something look good. Yuh nuh haffi put on no long old leva frock weh deh all a ground and dem something deh. Yuh nuh bother wid dem style. Pastor nuh fussy bout weh yuh wear. No, Pastor like when yuh look fresh. Pastor like when yuh look fresh, yuh know, 'cause him like fi turn yuh around. Turn yuh around in the name of the Lord. So yuh come as yuh am tomorrow. Right round. Right round, mi friend. So wah yuh seh, nuh late tomorrow, yuh know. Tomorrow. I'm not late. I want him spin mi round. I want him to turn with mi. Alright, mi friend. Later. Yes. Yes. Squaddy. Squaddy. Yes, mommy. See yuh belly round. Yuh belly full, man, yuh clean di plate. Hmm? No. Like yuh a lick out di plate, man, yuh nuh lef nothing. Nothing fi fowl dem, nothing. Nothing fi dog, piece a bone. Yuh chop di bone dem and swallow it too. Only a likkle bit a soup. Right now, mi waan sleep. Yuh know wah? Get up. Set up yuhself fi go a barber. Set up yuhself fi go to di barber. From when yuh inna yuh place fi a bush robber. Barber, mommy. Let mi turn Rasta and done, mommy. Mi seh yuh a go a barber. No, I got no barber. Yuh nah go a which barber? Yuh know wah? Let mi give yuh money fi go a barber. Mi nuh ready fi trim. Squaddy, just listen to yuh mother, nuh, man. Alright, man. Listen to yuh mother. Barber seh a $3,000 fi trim. Alright, pay him fi trim. And mi, him want it wid di style inna hair. Mi a tell him fi put style. Nuh put no style inna yuh hair, and if yuh put any style in there, I bringing yuh straight back out there, I for him to monk it. I going to skull it, make it shine. Okay? So, go to di barber. Do mi a favor and go to di barber, please. Come. If yuh think yuh not behaving yuhself, yuh barking up di wrong tree, yuh know, bwoy. Squaddy, no, go. Go on, Mom, let mi put on mi shirt. Find yuh shirt too. 'Cause I don't know what is wrong with you, you know. Yeah. I try to be so nice to you all the time. No, yuh nuh go work, yuh nuh late fi work. I am going to work, but I want to see to it that you get through and you're going to go to the barber. Mom, go on a work now, man. Mi go go a barber. See, yuh give mi money. Stress mi out. Mi go go a barber, Mom. Yuh go give mi pressure, yuh know. I hope when I sick, you're there to help me. 'Cause I'm spending all my time with you. All my time. Tell her to make mi maid stay. Put up the plate dem in there, okay? Put dem up. Yuh hear mi? Yuh can rinse dem out. Alright, man. Squaddy? Yes, Mommy. Make sure when I come back, you look like a handsome young man, you know. Alright, Mommy. Please. Yes, Mommy. I don't want you, I remember we going to the crusade. I don't want you to go there looking like a tegerek. Crusade, Mommy? Yes, we want to visit the church. Yuh talk bout too much thing. Yuh talk bout pastor go come and crusade. Yes, I even forgot about that. Remember that he's gonna come and give a word of prayer for us. Mi a talk bout too much things now. Yes, he has to come and do it. Remember seh mi brain young, yuh know, Mommy. Don't worry about it. You will be all right. You just rest your hand on the head of your shoulder and pray for you. You hear me? Alright. Yes. So I'll see you later. Love you, okay, son? Alright, Mommy, later. Yes, and keep your mouth, son. You will live longer. Alright, but mi nuh. Alright, Mommy. Yes, okay. That's what I want to hear. Yeah, I tell man bout pastor and crusade. Now yuh a come tell man fi go trim, mi nah go no barber. Lock up all di house. Gone, mi a tek dis a money a go buy sitten. Gone, as yuh gone east, mi gone west. Yuh gwaan. A hope dat puss deh nuh go pon di table in deh, yuh know. A broke him up today. Oh. Fallon. No, Shayna, wah gwaan, mi bedroom, mi deh pon mi way now. Mi deh pon mi veranda siddung deh wait pon yuh. Yuh hurry up come, cause mi have one likkle thiefing puss weh nuh stop go pon di table inna house every minute. Lord have mercy, I'm soon be there. I'll be there in a jiffy. Yuh nuh deh far? No. Alright, hurry up. Mi a wait. Alright, she will soon reach. That's why mi like exercise likkle patient. There's a cold dragon more right now about trim. Cold dragon. Dragon inna di air. Yeah, mi general, how much each dragon? Alright. Alright, boss. Even a nothing fi pull out di dragon out. Gangster style. Shoulda give spirit some. Two bwoy bad, eh? Him nuh waan come out go a church. Young likkle bwoy like a dat. And if a fi go do wrong things a road, him gone, gone do it. But a one thing wid my daughter, yuh know, Brittany. Every Sunday morning, Brittany come out gone a church. Mi nah call yuh darling. Princess, I'm not calling you. A talk mi deh talk. Yuh understand? Yeah. Mi a reason wid miself likkle bit. A nah call yuh lovely. Yuh can gwaan back inside. Alright. A one thing wid Brittany. Every Sunday morning, right now, a Brittany deh lead church choir a church. And mi a go mek Fallon know when she come seh Brittany nuh ramp wid Sunday school. When it come on to Sunday, yuh deh go talk bout, bwoy nuh waan go a church, this and that, in that march him out a yard, mek him go church. Cause mi nuh play wid Brittany. And she know seh she haffi do di right because wrong things nuh work in yah so. And she cyaan mek mi see her deh do nothing wrong, cause a church mi grow up Brittany inna. A nuh so mi waan mi friend fi grow her son, but bwoy pickney dem kill yuh wid headache. So glad a gyal mi get, so my pressure nah go buss. Oh, Fallon, mi sorry fi her so till. Yuh mek she hurry up come and reach. Yuh hurry up come and conquer it. Brittany! Mek sure seh di puss nuh go pon di table, yuh know, cause from morning mi notice da puss deh, yuh know. Alright, mommy. Alright. Shayna! Hold dog, hold dog. Cause if dem waan buy a bite mi, mi a bite it back. I swear rabies haffi go tek mi. But yuh nuh easy. Tek off yuh shoes and put dem right deh so. Logic, come, come. Mi a visitor or guest or something? Alright, that's how yuh school now. Siddung, Fallon. Fallon, a one thing, yuh know. Mi have one likkle obedient girl a yard deh, a she mop di floor. Bwoy, fi mi son not even know Bible verse. Mi glad yuh come still because guess what? Not even Jesus wept di bwoy nuh know. So Fallon, wah mek him so stubborn? I not even know. Like him born wid di two hole pon him ears. Before we start talk, Brittany! Yes, mommy? Come, come seh hi to Fallon. A obedient pickney mi a grow. Honorable. Come seh hi to Fallon, mi friend. Hi, Fallon. Hi, evening. Evening. She nice. Morning, afternoon, everything, baby girl. Yuh nuh see how she a get big? Yes, she growing, man, like a bad weed. Gwaan back inside. Alright. When mi ready fi yuh again, mi call yuh up. So, yeah, mommy, yeah. Mi did go do mi friend hair. Which friend dat? Jada. Oh, alright. Tek yuh time and gwaan and hear wah, don't stay late, yuh hear? Don't stay late, mommy. Alright, mi daughter. Do yuh thing and mek sure yuh do it nice. Alright. If yuh Alright, lovely young lady. Hey, mek mi tell yuh something. Yuh see how mi allow my pickney fi go out? Because mi trust her. She I don't trust my son one bit. Fallon, she behave herself. She well behave. My son is so conniving. Mi nuh need fi call pastor pon she, yuh know, because she know seh as Sunday morning come, she ready fi church. So, hear wah? Yuh see pastor weh mi go call? Please. Fallon, di pastor hot like a drops. I'm begging you. Fallon, anything Weh him pray for fi come through fi yuh and yuh son, it a go come through. Financially, everything. Anything at all, Fallon. So yuh see, if yuh son deh gi trouble, and when di pastor lay down fi him hand and him pray fi dat, all trouble stop. I want him lay him hand on mi also. Fallon, Fallon. Mind weh yuh deh seh, yuh know, a pastor wi a talk bout, yuh know. What kinda lay hands pon yuh deh talk bout? Sometime yuh nuh know wah gwaan a di church dem, yuh know, Shayna, a di deacon dem. I want him dem lay dem hand on mi. Fallon, and it's not so easy. Protect yuh son first. Try Yeah, he's going to be protected. Yuh see, you're going to guarantee that, right? So, but you're going to bring the pastor. Yuh know seh now mi see why yuh son nuh really listen to yuh at times, Fallon, because yuh look like yuh easy fi stray. I listen yuh, I'm not going to stray away. As long as I have a stray where the pastor is, Shayna, what is wrong with that? Jesus have mercy, Fallon, a something serious. All right, Shayna, let's talk up. All right, forget about that. When we reach there, we see what happen. Mi nah dash mi tip before cross the water, right? Yuh see when di pastor come, nuh gi him no argument and no dreamy eyes. Just listen weh him have fi seh. Tell him yuh problem, mek him know how bad yuh son is. Even though him will read yuh up, yuh know wah, mi gonna call di pastor. Yuh know dem, di pastor dem, when dem lay dem hand pon di sister dem shoulder so and squeeze it. Mi done talking wid yuh now, because it look like a different thing yuh come yah pon dis evening. Yuh come bout yuh son, but yuh deh put yuhself inna it too. Mi son, mi, I'm going there, I need blessing also. No, mi a call di pastor. I will take every blessing I can get. I wish yuh woulda call di pastor on my phone. I have credit, yuh know. No, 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 no. It nuh work so. Yuh coulda use my phone and call him. Pastor nah go answer because him nuh know fi yuh number. That is true, that is true. Listen, shh. Hello, greetings, greetings, sister. Hello. Pastor, good evening. Good evening. All right, sister. You know, I'm right around the lane, you know. I don't forget, you know. I'm right around the lane coming, all right? Yuh okay, Pastor, because my friend is here already. All right. All right. Yes, Pastor Houdini, she look very good. All right. God, God love fi di people, you know. And God is good. Okay, Pastor. Coming, Pastor. Okay, Pastor. We here. All right, sister. All right, Pastor. Mi Pastor dat, yuh know. Mi seh, yuh, no, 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 no. Look at di number. Pastor Houdini. Houdini. What kinda name dat? No, him get dat name yah from birth, a him real name. Pastor Houdini. Pastor Houdini. No, Fallon. Mi nuh want yuh mek fun a mi pastor name. Yuh see, Pastor have him name from birth. Listen. Eh? Houdini is just Pastor first name. What is his last name then? Pastor last name a Longstick. Longstick? Houdini Longstick. Long, Shayna, I want him hook mi down. Hey, Pastor have one bredda weh dem call Long John. I not climbing far in no tree for him to reach mi. When dat di man deh preach church. I want him hook mi up with the Lord. With the Lord, Shayna, with the Lord. With the Lord. Fallon, yuh sure yuh want Pastor fi come talk to yuh and get things straight? Yes, he can talk to mi son. I'll be there also. Yuh see when Pastor reach here, mi want yuh calm yuhself. Yuh hear weh mi seh? Yuh kinda likkle bit inna too much heated and something. Yuh see when Pastor come, mi nuh want yuh siddung and push out yuhself so. Siddung decent wid yuh hand inna yuh lap. So nuh siddung so and deh likkle something. All right. A Pastor mi see a come, yuh know. Houdini Longstick, Lord have mercy. Di name sound like it have yuh away though, Fallon. Sound like a good, good pastor. And listen, any pastor yuh see wid dem name deh, yuh know. Every pastor yuh see wid dem name deh, always good pastor dem. Jesus. Always good pastor dem. Mek him come, mi want him reach right now. Yuh know why it tek so long? Yuh know why sometime my pastor keep church and a time fi collect offering. Everybody deh run fi drop offering plate full. Offering plate full. I want to be him treasurer. So yuh see all your son now, him can be altar boy. Yes, I want him ring. Him can be, yes. When pastor done pray fi him and turn him around, altar boy him be inna church. Collect offering. Yeah, collect offering. Him can walk wid di offering plate, yuh know. Nearer to thee. Yuh see, unlike yuh when a drop offering, when him come wid di plate to yuh, so yuh nuh haffi drop nothing in deh. Mek God sting yuh inna him church. Because mi deh tell yuh something good and all yuh deh pon is Pastor Houdini. Shayna, call back him man. Him tek long though and him seh him deh right round deh, so mi a call him back. A pastor dat still, yuh know, yuh see when pastor seh, "I'm coming," him a come fi true. Lord Jesus, pastor is coming. When anytime him seh, "I'm coming, sister," him coming fi true. Pastor is coming. Mi a call him back. Wait. Shh. Shh. Hello, Sister Shayna. Pastor, I was just gonna call yuh again. Listen if yuh nuh hear yuh phone ringing inna yuh hand. Yuh see dat? Yuh tek too long, Pastor. Hallelujah, sister. All right, amen. Mek I tek off my slippers. Sister. Evening, Pastor. Good night, Pastor. Evening, evening. Yeah, she's the one. Evening. She's the one. Yeah, feeling strong. Have a son. Very strong. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Let her look on you properly. Yeah, fix her business. Let me Yes, give you a sir. Her bag. Yes, sir. No, I don't want no disturbance right now. A yuh long time friend this? Yes, man, a she, Pastor, she have one son, oh God. Come and draw the chair right Yeah, so draw chair, Pastor. Yes. Dem a so Pray for me now, Pastor. Pray for me. Follow me. I want to pray for you, but I have to see you fully. So wait till we discuss the property of the situation then. Yes. Yes, Pastor. Yes. All right. Wait, Pastor, put in my phone and silent. I don't want no disturbance. Yeah, tell him your problem. Anything he fix. Pastor. Yes. Wait, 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 wait there. Let us hold on in prayer. Yes. Yes. He always do this. Yeah, man. No, you fi mi answer. Yes. Oh, Heavenly Father, I come here today. In the name of Jesus. Yes, Pastor. Yes. We want to bless this meeting. Bless these young ladies. Yes, Pastor. Yes. I feel it. Give them abundance. Yes, Pastor. Yes, Pastor. Of everything. Yes, Pastor. Yes. Burn it up, Pastor. Burn it up. All fruit ripe. All fruit ripe, Pastor. Pick it, Pastor. Pick it. Holy Ghost. Yes, Pastor. Yes, Pastor. Feel it, Pastor. I feel it, Pastor. I feel it through your hand. Oh. Yes, Pastor. Very strong, very strong. Feel it. Yes, Pastor. Pastor, I want you give mi friend the anointing, full-fledged. Yes, Pastor, you come let dem boy song, mi seh vibrate like a Nokia. Pastor. I don't have to say much, you know, 'cause when you reciprocate, you know. I want you to Yes, Pastor. The rod. Yes, Pastor, part the sea, Pastor, part the sea. All right, hold it, hold it, hold it. Yes, Pastor, I know you better, you know, you know, you will do, you will follow in Moses' footstep, Pastor. Yes, I will follow. Yes, Pastor. You read the Bible a lot. Yes, Pastor. All right. You use the oil sometime, you know. You understand? And anoint body. Yes, Pastor. Rub it down to, I pray for the son too, Pastor. Pray for your son. Yes, Pastor. Let's get to the son first. Yes, Pastor. Like how you Pastor, make me sweat, man. Look, mi never know you coulda pray so to Fallon. You nuh see sweat? You need to have a Oh, God, Pastor, you see that? So, yes, Pastor, you like, it look like you cast out demon a while ago. You see that? You see Pastor, spirit? Mi eyelash, all of mi You see that? Eyelash, no, You see how she wet? You're going to change everything in me. Look how mi firm and solid. Mi pick up myself and go church. Look pon you, how you sweat. As Pastor start to pray, you start to get shine. Yes. Yes, Pastor. Sisters of Christ. Yes, Yes, Pastor. Pastor. So, Sister Shayna told me that you have a bad Yes, Pastor. Yes, Pastor. Little boy. Yes, Pastor. He look a bit older than his age, but he's very young. Okay. Pastor, you know when dem bad, dem look old before Because Sister Shayna is a big woman. Yes, Pastor. And him should never a fling word to. Which is right, Pastor. That is it. Yes. Respect him likkle self. Yes. He don't have any behavior. I mean, I want see him and slap him and I throw, a mi friend, a mi friend. Too much words for a little boy. Oh my. Trying to court woman early. When he should be taking up his book, doing the chores in the yard. So weh him daddy deh? Jew water kill him, Pastor. Oh, Jesus. I understand now. You don't have to worry. I need the help, Pastor. Don't worry yourself, Pastor. Pastor go help you, Fallon. That's what. I need the deliverance, Pastor. Yeah, man. My son need the deliverance, Pastor. But mi have to deliver you first. Yes, Pastor. Yes, I have to deliver you first. Yes, you have to deliver the cow, then you deliver the calf. You understand, Alright, Pastor? You understand. Which is right, Shayna. Pastor, when Pastor talk, you say, "I receive." Yes, when Pastor talk, no dog bark. Pray for you. Pastor sound right, man. Yes. A good pastor this. Yes. No buck shuffle. Alright, what you say your name was? Fallon, Pastor. Fallon. Yes, Pastor. Alright. Fallon, I'm just gonna ask you a few questions. Yes, Pastor. To analyze the situation with your son. Yes, Pastor. Alright? The boy wear him pants down a him waist or him wear off a him waist? Same way, Pastor. Like the corner boy dem. Oh my. What thing? And you say him never have no father, so a nuh him father him a follow? He's a bastard child, Pastor. Oh my. Him gi yuh whole heap a talking. Guy time a go gi mi next, Pastor. Oh. Need di deliverance. Dat bwoy need di deliverance. Dat bwoy need di deliverance. Oh my. Oh my. Pastor go work miracle fi yuh, nuh worry yuhself, yuh hear? Oh my. All a yuh troubles and tribulations. I gotta read a Psalms fi him, man. I don't waan go inna Leviticus. 'Cause if I go inna Leviticus, nuh go down, nuh bodda go down da road deh, Pastor, go down da road deh wid him. Read di Psalms, Pastor. Just read it fi him just be a better son. Alright, yuh nuh haffi worry, man. Something weh can guide him and protect him at di same time. Yes, yes. In sickness and in health. Alright, in tribulation and trial. Trial and tribulation, Pastor. Yeah, man. Inna valley and pon di hill. Yes, Pastor, I don't want him to come and mi nuh know good lump. Pon di moon and di star. Yes, Pastor. Abakasabasi. Yes, Pastor, and di hoodlum dem nuff, Pastor. Oh, hold on pon di Bible, sister. Hold on pon di Bible. I'm gonna pray for you. Put yuh hand right deh, sister. Yes, Pastor. Yes, Pastor. Alright, alright. Put yuh hand deh. Heavenly Father, as I come here today, come on, put yuh hand deh too, man. I will pray for her. Alright, Pastor. Alright, Pastor. I will pray for her. Alright, Pastor. And her son. I want you to stretch your hands, reach that boy, show him the right path. This road is not a easy road. Not an easy road, Lord. Whole heap a distraction, hoodlums. Lord, I beg you, deliver that young man so that the mother can flourish. Prevail in Jesus' name. Yes. Blossom. Yes, Pastor. 'Cause yuh know when di kids dem stress out di mother dem, dem cyaan ripe. Yes, Pastor. Yuh understand? We don't want dem stay young. We want dem blossom and bloom. Yes, Pastor. So the eyes of the world can see the beauty. True word, Pastor. Yes, Pastor. In the mothers. And when I come, God, I just want you to touch her. Intervene. Yes, Pastor. And give me the knowledge to speak to her and the wisdom and strength to touch her in the right place. The vigorous, Father, the vigorous lesson. And the agony. And the agony. Yes, sister, the agony have to go in it. Yeah, the agony, Pastor. The agony. Yes, Pastor. Oh, you have to check me. Full force, full force. Full force. Yes, Pastor. Let down the full rod of conviction pon her, Pastor. Miss Fallon, we have to have a private lesson before we have the Yes, Pastor. I need a special prayer, Pastor. Yes, you need a special prayer, 'cause sometimes it's the mother, you know. The mother need clearance. Yes, Pastor. She have to receive it, Pastor. Repent. We know we have to repent to make our child go on in Jesus' name. Make she receive it. Yes, Pastor. Yes, sister. Clear the way, clear the way. With full force, Pastor. With full force. Clear the way, Pastor. Clear the way. Yes. Amen. No blockage. Amen. Don't worry, sister. Pastor Longstick will deliver. Yes, Pastor. Invested in you. Yes, Mister Houdini. Yeah. Holy. Hallelujah. Holy Ghost. Holy Ghost. Yes, Pastor. Oh, how far dog dis? A dog yah nuh have no owner. Wah happen? Dog yah pretty though. Watch dem yah, hombre. Watch deh. Mi and yuh fi par, man. Rex yuh name. Rex yuh name. Mi and yuh a par. Forward. Bad bwoy, Rex. Easy nuh, man. Jump up. Ah. Oh, God. Girl, mi deh deh try solve dis a something and it deh puzzle mi. Wah dat? Mm-hmm. Girl, mi feel like something better yuh a chat to mi bout, yeah. Hold up yuh head. Wah yuh mean by? Girl, mi done talk to yuh already, yuh know. Mi seh book work and dem something deh nah go no weh. Girl, if yuh a think bout man and money. Girl, yuh deh run down man and money. Right now, mi waan hurry up and come out a school to mek my mother proud, yuh hear? Listen to mi now. Nursing mi waan go inna. Mi seh something to yuh. Yuh go, listen up, di time weh yuh a go tek and beat out yuhself, but yuh waan do nursing, right? By di time yuh fi something fi turn nurse, yuh nuh know wah can happen to yuh. Yuh might turn pauper. Dat seh yuh turn pauper, yuh know, but mi just a seh something. It mek sense to find a man wid money, girl, weh can tek care a yuh, can use di money and start a business. Yuh know seh, yuh know have sense, no? Hey, yuh know seh, mi know seh yuh mad, yuh know. Yuh know, but now mi convince seh man, mi nuh know how mi and yuh a friend. 'Cause like how yuh go deh tell mi bout fi go out a road go look man. Girl, man can wait. Yuh nuh haffi go out a road go look man. I can't talk. Man can wait, girl. Wait where? Man soon done pon yuh, yuh stay deh. Man cyaan done. Yuh nuh see every day some, every day one next person born. Yeah, biggie population deh get bigger. Man cannot done, girl. Mi can't talk to yuh. So mi nuh know yuh a run down man. Yuh nuh mek no sense to mi right now. Girl, mi a gi yuh best advice as a friend. Stay inna school wid mi and mek mi and yuh finish school, and then wi get wi subject dem and something, and wi go get a decent job. Talk bout yuhself, nuh talk bout mi. No, sir. Talk bout yuhself, don't talk bout mi. Listen now. Mi know mi want chopper man, bad man. Man weh can spend money. Yuh want chopper man and bad man. Yeah. When bad man go inna problem and go do foolishness now, and police come deh look fi him. Police, dem ever hear dem seh dem, if dem can't catch Harry, dem catch di shot? Dem nah catch dis a shot yah. Why dem can't catch dis a shot? Dem can't catch dis a shot yah. Now what you mean? Yuh fi listen, yuh know. Yuh fi learn to listen. And then, yuh know. Yuh feel like seh when yuh a chat bout go work. Mi nah tell yuh seh yuh nah work though, ma'am, but it mek sense. Yuh need to do better, girl. Mi a tell yuh seh yuh need to do better. Hi, ladies, what's up? Hi. Look so beautiful. I can't do mi hair, baby. How is the day? My day is okay. Are you a dog? Yeah, man, I'm a little soldier, man. I'm animal farm, man. Yuh look nice, though. Thank you. Like, mi woulda tek yuh on a date, though. Really? Yeah, man, it two a unu, man. Two a who? No, yuh haffi pick one. Two a who? No. Yeah. Hey, hey, mi nuh Hey, easy, mi soldier, easy. Easy, man. Mi know seh yuh like her, yuh know. Go round, sir. Go round, sir. Go. Alright, siddung. Yuh friendly, though. Yeah, man, I like, mi like yuh, yuh know. Oh. Big woman ting, so, sir, wah mek yuh have kerchief tie round yuh head and look so? Yuh know yuh style, man. What kind of wig style? Mi nuh get a preference. Hey, my girl, mi go want yuh name and yuh number and yuh panty size, yuh know, 'cause yuh look sexy, yuh know. Yeah, man. So yuh run us up. Mi can tek yuh name and yuh panty size too, yuh know. Don't give mi number. Pick one, I can't. Mi seh don't give mi number. What is wrong with you? Yuh fi listen, yuh know. Yuh know seh go feel. Yuh know seh very embarrassing. I'm talking. Can have a word with her. Can have a word with her. Sure. Watch out, watch out. Look pon dem yah. Look pon dem yah something yah. Yeah, baby, mi nah tell no lie. Mi woulda want yuh do mi hair, yuh know. Really? Definitely. Right now, a barber mi nah go inna day, but pick the barber, yuh know. We can't go do it today though, 'cause we have other things to do. So yuh nuh have no time fi spare, we can chill out with a few days. Well, I guess mi have around 30 minutes can spare. Boy, yuh look nice, the blood keep nice, yuh know, like yuh body up there, baby. That's it. Yuh see it? Oh God, all dem breast deh, dem look plummy. All dem cherry deh. Gee. Pick. Right now, mi nuh even business if yuh have a man, yuh know, but want yuh, yuh know. Really? Yeah, man. Mi nuh even look fi yuh friend, 'cause she have too much attitude. Yuh see mi? Mi have too much attitude. Oh, listen to mi, man. Yeah, man, it come like, I mean, baby, man, anything, baby. Include me, have money. Baby, that a least, man. Yuh see mi? Look pon mi nuh, man. Fully done, man. But yuh not so 40, if yuh 39. As long as yuh have the cheddar. From mi look pon yuh, mi see seh yuh rub out and mi Glock on a side. From mi look pon yuh, Jada, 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 Jada. Listen up, Jada, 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 Jada. Don't make mi, listen up, mi nuh want to embarrass yuh out here. Embarrass mi fi di talk, yuh nuh tell her truth, girl. Later yuh tell mi the truth. Nuh tell mi now. Mi busy. What yuh seh yuh going so far? Yes. Yuh drunk or something? Boy, mi nah tell no lie. Yuh just have mi a waste so. A wah yuh a do? Hypnotize mi? Mi nah hypnotize yuh. Hey, baby, nuh mek mi waste no time. We can go somewhere. Yeah. Come on. We can forward, man. Mi not going nowhere with you. I'm straight to my yard. Hey, my girl. Yeah, I just 30 minutes, yuh know, girl. Weh yuh a do? Yuh nuh worry bout my book. Mi studies dem mi a focus pon, and bout mi a straight home mi a go. Jada, come on. Jada, come on, when mi deh go home and yuh see any yuh nuh come wid mi bredda, mi a go tell yuh mother pon yuh. Yeah. Yo, mi nuh like how yuh friend a flex like come check so, yuh know, man. Girl, just be and just relax, no, man. See all mi likkle dog Rex. Yuh see mi likkle dog Rex. Weh yuh pon mi then? Mi a come. My girl, just give mi yuh number. Text mi. Yeah, man, yuh nuh want Kentucky, yuh nuh want Burger King, baby. Eh? Rex, cool nuh Rex, Rex, Rex. Easy Rex. Yeah, mi save it as Britney. Britney? Yeah. But if I put a heart beside it, I can. I mean, man, so give mi one likkle hug now. Britney, mi seh, come on. See yuh body feel soft like sponge, baby. Yeah, tired. Mi a come wait, no, man. God, no. Alright, then, mi go call yuh, yeah? Definitely. No, just text me. Yuh can't text, yeah, text me. If yuh nuh see mi reply, don't call mi, no, mi will text yuh. Yeah. Jesus God. Hey, Rex, good day. Mi a go tell yuh mother pon yuh. Baby, nuh worry yuhself, man. Next time yuh see mi, mi inna mi Rolex, man. Yuh see it? Fully done. See her? Hold on, sister. Thank you, dear. Alright, dear. Wait deh, Miss Fallon. Yes. Yuh know, I think it's wise if I give yuh my number. Yes. Yes, Pastor. Yes, Pastor. Yeah, man. So if I have any spare time, I can give yuh some anointment, I can reach out to yuh in person. 'Cause sometime anointment come up, yuh know, Pastor, waan reach out. I need di anointment, Pastor. Sometime di Holy Ghost fill mi, yuh know, and I want to release it. Release it, Pastor. Release everything fi mi, Pastor, 'cause I need it, Pastor. I need it. And Pastor have to have, like, new members at time to release, because yuh have to keep on get di congregation bigger and bigger each time, yuh know. Yes, Pastor. I will release it. Yes, Pastor. I need yuh to release it, Pastor. Release. Yes, Pastor. Hallelujah. Yes, Pastor. I feel it already. I feel it. Hey. Yes, Pastor. Yes, Pastor. God is good. What a mighty All the time. God we serve. Yes, Pastor. All the time. What a mighty God we. Alright, glory be to God. Alright, hurry up and go to work. I don't want to stay and take some more prayer, Pastor, but I got to go. I know, man. Take your time, my friend. I have to hustle the money. Let go. I'll see you again. You hear me? Yes. Pastor Houdini long stick. Don't worry yuhself. Work the money, Pastor. Yes, Pastor. You know, you have to have your offering. Yes, Pastor, I have my offering, Pastor. And tithes, I will pay my tithes also. You'll get everything, Pastor, 'cause I need the anointment from you. Everything, Pastor. I give you all the money, all my offering, Pastor. Fi all the anointment, Pastor. Thank you. Go on, go on, go on, good. Listen, listen, listen. Walk good with your body. When yuh come into church, yeah, nuh come and deh show no breast, leg and thigh. Dem things deh nuh work. I'm going to wear my three sister frock, you see. Alright. Pastor will be coming there. Alright, we link up. No problem. Yes, by later, dat bwoy dem must change. Oh my. Why, Pastor, yuh gwaan wid yuhself still, yuh know? I tell yuh, man. Yuh deh gwaan, man. Yuh gwaan wid yuh Pastor. Pastor Houdini, yuh forgot to give mi di number, sir. Oh, oh. And Pastor, I need di anointment. Actually, I was scoping you out, you know. I was seeing. Put it in. Make him put it in. Make Pastor put it in, Pastor. Put it in. Pastor is the right one to put it in. Put it in, Pastor. Dasheen gone in, Coco gone in. Yeah. Put it in, Pastor. Plotno gone in. She will save it. Save it. She save it. Yes, when you put it in, she save it. Thank you, Pastor. So you say, "I receive." Let me save it. Pastor Houdini long stick. Yes. Yes, Pastor. And I save it pon Google, Pastor. I can't lost. Can't lost. Yes, Pastor. Take care, my friend. Yes, take care. Thank you again. I want to save in your heart. Yes, Pastor, I save already, Pastor. I save overall. No, Pastor, you know, he need, I don't know, Pastor, you sharp like a razor. Hey, remember, you know. Lord have mercy. Remember, you know, God bless man with woman, you know. But you see, true, you know mi see already, man. When it come on to the healing, healing, right? Mi know, Pastor, mi know seh you firm like that. Yeah. That's why your congregation always like, you nuh lose member fi purpose, you know. You notice how your church sister dem round and plummy? Yeah. You take care of dem. Take care of dem, man. That is one thing with you. Hey, what you say? Your daughter gone? Mi daughter gone, seh she can do and her friend here fi come back. Yeah. How you deh look so, Pastor? I hope you nuh feel no way, no, 'cause you know seh fi mi, thing different. Yeah, man, mi know that, man. Mi nuh haffi worry bout nothing. Weh you deh talk bout, Pastor? Mi nuh feel way when you come round. Alright, come go inside, 'cause we nuh want. Do it fast, you hear, Pastor? Yes, 'cause we know your daughter come. Listen now, you nuh know fi deal with people. Mi tell you this. Who nuh know fi deal with people? Me and you a two different somebody. If mi want big man, and mi want take big man, a my problem. You stick to your church and your little liberty. You see you, you go feel. Remember seh mi tell you seh you go feel, you know. What if mi feel? Mi like talk to you and deh show you right as a friend and you don't want. Mi done a feel you already. Look pon a man deh weh you go take a friend. Look pon him, you see problem. A your problem. A you take a problem or mi a take a problem? Girl, don't take problem. Listen to mi, no, man. Don't make my problem be your problem. Take, come on, come go. Mi seh, hey, you see, anyway, you never come with mi, mi nuh tell your mother pon you, you feel like mi deh inna joke. Who you friends like these? Who friends like these, girl? Let me tell you something. You see, friend weh lead you fi do foolishness, that's not your friend. You see, friend weh talk to you and show you the right, weh you can learn off of, that's your friend. That mi a tell you. But what if mi choose not to learn? Then if you nuh choose not to learn, you go feel. Then make mi feel, mi done a feel it already. Well, you go learn the hard way. If you nuh want learn the easy when people a talk to you and you listen, you go learn the hard way. Come on, and come go home. You nuh tell mi who fi talk to. If mi want take big man, scam a man, gun man, a my business, not yours. A nuh mi and yuh a tek. End up inna one piece a hole, yuh. A nuh mi and yuh a tek. That is it. Alright, go on, go tek. Come on, Tyler. One thing yuh do, yuh know, man, yuh know fi yuh man manager, yuh know. Inna my house, we haffi have a come along, something haffi help mi work. So yuh ready fi yuh car? Huh? What that yuh worry about, man? Yes, boss, mi waan sell something. Yuh chat, yuh chat, man, yuh nuh stop chat. Thirst a kill mi. Yo, put back dat, man, man. I want mi have dat likkle liquor, man. I want yuh, man. No, trouble. Mi seh put back dat. Mi have dat likkle liquor. I want yuh, man. Watch ya. Mi a put it here so. Good. So what? Yuh gone on inna mi bedroom wid bedroom argument. Mi cyaan manage yuh, bredda. Mi fi tell yuh di truth. I want to. Mi a man, mi have feelings, yuh know. See dat feelings? Yuh ready fi buy? Yuh just a rush mi so. Ah, then a choppy. Don't rush mi, yo, don't rush mi drink, bad man. Don't rush mi drink. Don't do dat. Good. So, how life? I'm doing okay. How are you? Why yuh nuh look like yuh a do good? Yuh look like yuh nuh wake up good this morning. Yuh wake up miserable, pa man. Broke life, Choppy. I mean, so yuh give mi no money fi yuh come. I waan sell something. Coulda give yuh some money, yes. But yuh haffi work something out. How mi go answer yuh? Mi glad yuh know. Yuh know what gonna come next. Why yuh don't go give yuh life to God, Choppy? Yuh nuh believe, yuh nah go a church? Yeah? Follow mi go a church. When? Sunday. Cyaan go a church Sunday. Mi haffi do different thing Sunday. Like what? Come a Bible study pon Wednesday evening. Yuh know a thing go, mi haffi deal wid something Sunday, 'cause yuh know a thing go, I'm tell yuh, man. Mi soon give mi life to God, but God haffi give mi one next one, mi give him one, the brand new one, yeah. But Choppy, when yuh ready, yuh check mi and mi can talk about anything yuh want we talk about. Mi nuh waan go inna this with yuh. Mi nuh waan go inna this with yuh, yuh know. Mi nah, I'm tell yuh, man. Mi change mi mind, yuh know. Change yuh mind, Choppy. Change yuh mind. Mi gonna come, but mi nah come this Sunday, 'cause mi a deal wid something. Yuh know a thing go already. I'm tell yuh, man. Yuh don't know yuh badness come down. Watch it. Oh, mi general. Alright, man, mi see an idea. What yuh a deal wid, father? Rotted, yo, how about Nick? I deal wid that son. General. Good. Yeah, you know, father. Yo. Things. Mi floss. Mi, man, mi get sick. Yeah. Hello, darling. I deal wid Empress. Touch mi now. Yeah, baby. Big up yourself. You already know. Soft and nice, though. Yeah. Yo. Jeez, damn people, brother. I saw yuh move, brother. Wake up there. Yeah, cha. You can, one second. Oh, you're so hyperactive today. Father, I saw yuh move, brother. I want to hear it, man. I don't know if I'm seeing that man a straight. Brother, you know, say yuh done, you know. Mi know say yuh done, you know, brother. What about this, eh? But, brother, watch out. Brother, how long mi nuh see yuh? I say 40, man. Where did they? Seal is seal, brother. Watch them. Mi nuh even da change the cup, 'cause seal is seal. Church of God. Brother, you know say mi a take a rough life easy, though. So everything good by your side? Fine, a good, you know. Barber, mi mother send mi, but mi nuh inna barber thing right now, man. Yeah. See how man a move. Rough inna the road right now. That mi realize. What do you, man? Yo, they go to Sokotan. Kind of barber, man. You can't buy the bartender, man. Oh, no, watch out. Business, no, you know. Boy, mi fi go a barber. You know, everything normal, man. Mi glad to see you, man. You see it, dog. Yeah, man. Eagle man thing, brother. You see, I go run off the ground. No, run off the ground, you know, 'cause mi kinda soft one way, you know. Yeah. You know, mother have mi inna yard, I do bare little thing, brother. You know the thing go. I know mother turn already, but you know, say, mother prayer, right prayer, you know. No, brother, but you done know the code, brother. Mother want man inna yard, I do too much things, brother. You know the thing, bro. Yeah, man. Nice. So mi used to time that if mi touch the road, you know. Bar, man. Brother, so mi fi the road, brother, like you, brother. See? And just enjoy life. Come to you, man. And one day, you know, man, mother have to look to you and say him proud of you. And mi know you coulda gone more 40 gyal right now. You see it? The machine dem want, you know. Say, bro. Yeah, man. Yeah, tell you, man. Don't know about this going on, Nick. She look nice, you know. Yo. Why mi nah tell no lie? You wear her legs dem look. Yo, look for me, no, man. Nice to bum. Pay attention, no? Yo. Oi. Everybody's going on. Yo, dog, I saw you move, brother. That I use lock them down. Whole place. Mi lock the place now. Brother, take out your seat now, brother. Can't take out this, somebody can show you. Brother, nobody nah come, brother. I want to, brother. Relax, man. Let me see the thing, brother. You want to see it? I mean, brother. Choke this and forward. Choke this in the cup and forward. One of the big, okay, one of the new Glock dem though. Choke this and forward, man. Brother, mi nuh like how you move still. Bartender, mek a move, yuh hear? So, dat one likkle tip? It's so circle here, man. Don't pay, man. Nuh worry, Choppy. Anytime yuh come back in yah, I will know what fi do wid di bill book. Mean. Hey, baby. Yeah, baby. Like yuh, yuh know. Yo, forward, man. One a dem day, yuh go see mi inna yuh castle, yuh hear? Yeah, baby. School now, yuh see mi a gi Empress a talk, bredda. Movement. Right. Nice, man. Stars. Yo. I'll be back, yuh hear? Yeah, honey. Nice day fi mek some money. Bartender, hello. Hello. How are you? Good, wah happen? What can I get you down? All right, can I get one half flask of Kingston, please? Wow. Okay. Sound like yuh waan drink something hot inna di morning here. Yeah, man. And yuh can't drink it, 'cause mi alone can drink off half flask. Oh my, yuh better use di big cup, yuh know, 'cause that's all I have. So tek one cup now when yuh drink it now. Extra. Yuh tek one cup now. Yuh nuh want some? I always have dem just like this, yuh know, in case somebody come, yuh know. No problem. So, get one cup, man. Yuh nuh have to worry yuhself. Oh, sorry, I didn't remember. Alright. So weh yuh a gwaan wid? When mi deh here, I have one likkle bad son deh a mi yard a gi mi some trouble. So yuh nuh find no good man? Mi seh, God, good man hard fi find. And when yuh find one, yuh haffi stick to him. Dem a days, yuh know, yuh haffi tek a man till him become yours. And yuh look so good. Mi seh, girl, come on. Mi, Falan, Falan. Mi know yuh. Yuh have somebody, yuh just nah tell mi. Well, mi have mi eyes pon somebody. Mi seh, one man name Pastor Houdini Long Stick. Mi seh, Jesus Christ. Mi seh, what kinda name dat, Falan? I wonder weh him a go stick. Falan, dat nuh sound so safe, yuh know. A what kinda Bible verse him a go stick inna my brain, yuh know? 'Cause him seh him waan pray fi mi. Jesus Christ. Mi want di prayer, yuh see. Girl. Yuh a go fi... Cheers, yeah. Hold on, hold on, hold on. Yuh seh yuh a go fi prayer? Mi a go fi di prayer, or him come give mi di prayer. One a dem a mi meet up fi di prayer. Cheers, my friend. Right deh so. Yeah. Mi nuh used to it, yuh know. Look here, tek yuh time. Tek yuh time. I want, mi seh, I would like you to come to the church. No, you're not coming. Mi alone should go. Wait, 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 Pastor name? Houdini Long Stick. Mi seh, Nikki, sound like yuh like hear di name more than mi. Yes, how yuh mean? His name sound so good. Weh yuh seh name again? Houdini. Dig it up, Nikki. Just calm yourself. Falan, weh yuh seh name again? Houdini Long Stick. Dat di name deh sound good. I haffi stress it fi yuh sound, daughter. Jesus. Eh? Who? Hey, mi hear seh fi him member dem round like English boy. Mi waan round too. No, mi want him round up di prayer dem inna mi brain. Mi want him pray fi mi. Falan, yuh sure yuh can manage di prayer deh, Falan? Mi can manage di prayer. If whether di prayer big or di prayer likkle, or di prayer come side way, prayer come next way, upside up, or di prayer come left or right, center, mi a tek di prayer. Yuh ready? Yes. Alright, dat nuh sound bad. Cheers, my friend. Cheers. Welcome to prayers. Yes. Alright. And cheers to meeting Pastor Houdini Long Stick. Him be seh. Eh? Rum is good. Him name just rhyme, rhyme. It just so nice fi call all di time. But mi haffi go tek time when mi go a church. Mi bawl out inna church, mi go seh, "Pastor Houdini Long Stick. Pastor Houdini Long Stick." Weh yuh seh? Jesus. One look him member dem look pon mi, 'cause mi love exaggerate when mi ready, yuh know. I know. I know. One Falan. Never two. So weh yuh up to now? Mi just a pass by and see seh yuh alone deh here, so mi seh mi stop and have a likkle one drink wid yuh. Well. But mi see seh life good pon yuh still, yuh know. It alright, yuh know seh mi nah mek nothing bother mi, yuh know. No, life is good. And nothing stay di same way forever. After a storm, there must be a what? Calm. Right deh so. Yo, so weh yuh a go, mi dawg? Yuh know seh yuh waan see ting, man. Yeah, par, den so yuh a tek so long, bredda? Come here, man. Mi seh di ting a show so far, yuh know. Forward, man. Yuh know, mi dawg. So, memba di ting a looking glass, yuh know. Yuh know weh yuh a do, yuh know, man. Good afternoon, dawg. Memba, yuh know, everybody see wi deh, yuh know, man. Go call police, yuh know. Bredda, come in and call mi, I see dem, yuh know. Come on. Bumboclaat, dawg, yo, weh yuh get dem ting deh, bredda? What, yeah, man, yuh have links, yuh know, man. Bredda, yuh put, yo, mek mi see ting deh, bredda. Man, dem mek mi show mi ting, bredda, and dem. So, dawg, gi mi a whole half a ting deh, bredda. Don't squeeze di trigger, yuh know. Look, look, don't crank, yuh know. Just put some finger so, yeah. Don't put your finger in there. fi ride deh so, yeah. Yo, bredda, wah yuh a do, Nick? Yo, a school nuh, man, a just want dat. Yo, bredda, come, mi haffi leave out. Come, wi cyaan do dat so, bredda. Forward. Yo, God know, star. Man feel so sweet too, bredda. Yo, shh. Yo, bredda, what kind of style dat, bredda? Bredda, yuh a beat mi up inna, youth. Oh God, bredda, man, just cool nuh, man. A beat yuh a beat mi, bredda. Bredda, mi cyaan a gi yuh a ting and yuh a deal wid di ting so, bredda. Bredda, so how mi fi buss yuh? Mi cyaan bother buss yuh, bredda. Mi nah bother buss yuh, bredda. But so yuh a gwaan, man, boom, mi nuh active, bredda. Yuh still haffi go mek yuh link fi mi, bredda. Eh? And mi did want a likkle second. Mi cyaan buss yuh, youth. I mean, bredda, man. Yo, if a so yuh a gwaan, wi dead. Bredda. A so dem ting yah work. Yuh cyaan, yo, listen, man. Yuh see mi have it, yuh never know, mi never show yuh. A so yuh haffi build. Mi cyaan bother buss yuh. Mi nah bother buss yuh, man. Watch another. Yo, yuh still haffi go mek a link. Bredda, mi seh mi nah bother buss yuh. Still haffi go mek a link. No! Mi cyaan send yuh a road, bredda. Bredda, how long mi and yuh a par, bredda? As I seh yuh want a second, bredda. But mi cyaan buss yuh if a so yuh a behave. Bredda, yuh haffi mek yuh link fi mi, bredda. Do, bredda. Do, bredda. Yeah, yuh alone mi can call. Bredda, yuh haffi relax. Bredda, a yuh alone mi can call. Yuh name Chop Lord, yuh know, man. What do yuh, man? If I seh I haffi come and kill a dem foot, yuh know, bredda. Yo, mi fraid, yuh know, bredda. Yuh see yuh do a while ago, mi fraid. Hello. Girl, yuh nice. Relax, man. I'm here. Focus. Focus, mi focus. Yo, bredda. Yo. Big up yuhself, mommy. Yo. Bredda, yuh a lame, man. A so yuh a gwaan? Bredda. Dead inna street. Bredda. Yo, bredda, come in, bredda. Yuh a move so, bredda. Bredda, listen, yuh nah hear mi a seh, yuh know. Bredda. Once yuh have dem yah, yuh a target in di street. Bredda, alright. Sorry, bredda. Sorry, mi nigga. Yuh see mi have it, yuh never know. Bredda, sorry, nuh, mi nigga. Bredda, some way yuh roll simple. Sorry, nuh, mi G. 'Cause, bredda, yuh have it and other people want it and dem will kill yuh fi it. True, mi nigga. If yuh nuh have a brain pon yuh body, yuh will dead. True, mi dawg. Yo, a wah gwaan deh so, man? Yo. Because true, di first time yuh see dem, bredda, that's how yuh behave so. When yuh calm down. Nah go happen again, bredda. When yuh camera on it done, man, mi calm like a, yuh see it? Hear, mi go buss yuh, yuh know. I mean, man. Boy, yuh build. Nah go happen again, mi dawg. Nuh mek it happen. That was that. Nah go happen again. Yo, yuh see dat girl inna di car, she look nice still, yuh know, G. Tell yuh. All I want Chop Lord fi come link mi, yuh know. Mi waan know him nuh circle mi yet, yuh know. Yuh see mi a seh, alright now, yuh know. A dis a tool I want from Willie, but mi nah gi him dat. It's a little one mi gi him fi hold on pon. And yuh have mission fi deal wid, yuh see mi? Jah know, star. Dis a baby dis, yuh know. Jah know, yuh fi get about four more a dem deh, yuh know. Now call back him and a wonder when di shipment a drop, 'cause yuh done know. Dem ting yah hot bread, yuh see mi? Yo, listen mi now. Yuh see wah gwaan round deh so? Dat cyaan happen. No, father, dat nah happen again, mi seh. Yuh a good youth. Yuh know mi rate yuh for a long time. Oh God, man. Yuh see mi? So yuh jump inna di game, one way in, and one way out. Yuh understand? Yo, just mek di general know seh, yo, man, fully active. I'm telling you, man, everything gonna go, man. Brawling, yuh see it. Boy, everything gonna good, yuh know. Nah, yo, yo, man. Yo, yo, Nick, now we man bicycle, man. Yo, come on for dat. Yo, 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 no, no, man, yo, bicycle, easy off, bredda. I want you. Yo, look at the man, look at the man. Look at the, look at the. Come on, go on. I'm a likkle juvenile, man. Juvenile. Ah, yo. I'm to you, man. Yo, run road. Bredda, gi mi a ride off, man. Boy, listen, man. No, sir. Dem do dem ting dem. Bredda, I want to, man. Come on. Trouble juvenile, man. Yo, different mission. Ah, yo, run road, sir, bredda. Yo, yuh see mi now, man? Hey, boy, Scotty, wait tomorrow, eh? Mi a mash yuh up. Hey, yuh nuh see likkle boy a try. Bredda, what you, man? What yuh a do, youth? Yuh see weh yuh a gwaan? Mi feel like nuh fi mek no link fi yuh, youth. Oh, dear, mi general. Can't move, sir, bredda. Mi tell yuh this already. Yuh still a come back on. See, I'm soft down yuh ting, sir, bredda. I fi rough up dem likkle boy. My juvenile dem deh. Alright, father. I seh 40. Ready? Sorry about that, mi general. Alright, mi baby, yuh know seh mi haffi run. Mi haffi run. Wah yuh seh name again? Pastor Houdini. Pastor who? Long stick. Jesus Christ. Come on, Pastor Houdini Long Stick. I will never forget that name. When yuh seh long, when yuh seh long stick, Houdini, Houdini long stick is still long stick. Yes. Long life. That is it. Long stick. Yeah. I'll see you. I gotta go. Take care of yourself. Walk good, walk good. Baby. Look, she left dem yah fi mi. Yo, hey, hold on for a second, see? Yes, sir. Yeah, man, we link yuh. Yeah. How dat? Richard. A mi, man. Come in, man. Yeah, boy, yuh know seh mi just deh a star, man. Come like mi a seh mi a lose all faith, star. 'Cause mi a seh from when yuh fi link mi down, yuh know. Now wah gwaan? Everything good? Everything nuh good. I come see yuh now, man. I'm glad if it good. How much is that? Mi nuh count, yuh know. A 150, man, I send, yuh know. I take it. Mi nuh count it, just take it and move, man. No mi ting, no. Must be hot inna di street, man. Boss, what happen, man? Yeah, mi a seh. Yuh cyaan itch pon di road. That's what mi a seh. Mi tell yuh seh whenever time yuh get money fi give mi. Mi send yuh go pick up piece a paper. Yeah, mi yuh get it, yuh fi count it, brother. Mi nuh want when yuh a come wid di money, yuh a tell mi seh yuh nuh know how much. Suppose yuh just put it down, so mi nuh know how much. Mi seh yuh 150, 150, brother. Yuh know seh mi feel like check a man. Yeah, man, check it. I mean, check it, yuh know, 'cause yuh don't know anything, bro. Just make a move on us. Anyway, we have a juvenile in school days. Yeah. Yeah, man. You can Juve. Hold on to that door. So yuh seh a thugs? Yeah, man, yuh a thugs, man. Sure seh a thugs? Yuh mean, man? Ah, yuh know, man, mi cyaan take heat, yuh know. So if yuh know seh yuh a nuh informer. Man, I never inform yet. Oh, yuh thugs a school? Yeah. Yeah. Go, man. So what yuh want? Yuh want go in there, yuh know yuh want dem because ting dem fi mi. Badness? Yeah. So yuh tell mi consequence of badness? Eh? Yeah, man, mi tell yuh, man. Sure? 100%. Memba seh mi name nuh fi call yuh. Yuh better tell him all that, man. Ah, oh, so man, yuh tell mi everything go on, yuh see mi? Alright. Let mi see what yuh look like. Yo, Nick. Yo. Forward. I'm on a straight 150, man. One general. Yeah, okay, okay. Alright, respect, my general. Squad. So what yuh name? No, seh a Squad mi name, my general. Yeah, man, I'm afraid of nobody, yuh see? True, no, man, I like that. Yeah, man. I like your style, you know? Definitely, you know? Yeah. So what yuh seh I can do fi yuh now? Right now, right now, I see what I want already, General. Yeah, but I don't know. I saw things like, man, mi know seh also I like, you know? What yuh want, you know? Yeah, man. I like it still. Yeah. That man is a humble boy, man, yuh see mi? Just wanna join the camp, yuh see mi? Yeah. Yeah, I'm going run road. Yeah, no, seh, yo, tell yuh honest, yuh see dem ting, yeah? Dem two, like, rope and chain, you know? Yuh see mi? Real boss, yeah. Memba, yuh know. Memba seh, yo, memba mi a tell yuh, yuh know, bro. Yeah. Second. Good second. Yeah, man, yeah, when yuh see mi out inna di street, yeah. Him over deh so a watch and mi over here, so mi nah fi watch two. Exactly. Yuh tell mi seh man is a shooter, man. Yuh see mi? Yuh see mi, I seh, and mi I seh, for di man come in and mi I seh, yeah, I like your style. Yuh see mi, I seh, General. Like seh, yo, you're one of them. You know, nuh afraid to go clap corner. Yuh see mi? You know about the street. That's what you know about, you know. Pick up things. So we have make bring him more in there. I know seh, vibes take him now, but hear what mi a tell yuh. Yuh see dem two there? Dem come with cost, yuh see mi? I hear what a gwaan now, no. Yuh see, if a street yuh a go pon, go crush a crime. Yuh see 100%, yuh see dat 100%. Hear mi a seh. Mi a look 65%, seen so? And yuh a get 35%. 35. Well, brother, hear mi, no man, dem tool and just come so, yuh know. Alright, General, anything yuh seh. Dem shoes and just come so, brother. Anything yuh seh, boss. Anything yuh seh, boss. And that, and yuh see, when yuh pon di work, and mi see seh, boy, yuh a real soldier mi a look for. Step up on di thing, get one X5%. Oh, yeah, man, a simple kind of. Yuh know what mi a seh? So, yeah, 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 mi. Hold on. Yeah, big one. Yeah, what going in, boy. Father, yeah, boy, boy, mi nuh left this. Mi baby this. Yuh see that one, eh? Yuh see if yuh come in back with this thing seven, and yuh reach it seven, that one have to stay four and five. I know something I say. That make sure seh dem shoes and come on tree. Yuh see mi? Yeah, no, man, I'm ready, man. Wow, wow, wow. Hold on, man. I know something I say, yo, Chopper. Hear mi, I seh, yuh bring him, see? Everything good, man. And the shoes, he come in seven. I say, General, everything alright. Yeah, man, fully active, man. Fully, fully. Yo, put up the thing now, man. But boss, you know, so just put up the thing. You want it or you don't want it? General, everything. You want it or you don't want it? So you don't give me no extra shot. Hold on, I can't give extra comments. Alright, boss. If you're on the street, yes, sir. Yeah. You see me? Big up. So you do what you have to do, and then coming back. Just as I tell you, you work the street, just as I tell you. Alright. Put something up on it. Just as I say, Chopper. Remember, you know, 7 and 7. Yeah, man. I mean, a minute after 7. Dem boy dem can back it up by 7, you know. Big dirty slick, mi a go siddung and wait pon him wid him too. Just believe, yuh see mi? Yeah, man. Believe it. A go up inna seh 7 and 7, cause last bwoy nuh come in 7, yuh know. A hell, yuh know. 17 him get out a pon belly, yuh know. Love yuh, mi baby this, Alisa. Yuh never let mi down. Mommy! Oh, mommy nuh deh, man. I hope that son of mine Trim is here, you know. I just hope Squaddy Trim. Which one mi fi use? Better in right. Bwoy, dem seh when yuh nuh mek a day, yuh cyaan mek a night, yuh know. What, Michelle? Nuh stick it up, don't move. Squaddy? Who is that girlfriend you have in here, you know? I don't tolerate none of these things in here. Open the door. Squaddy? Mommy! Open the door. Mommy. What was happening? Mommy seh one big rat, mi seh run back a door, that's why mi seh mi a look. Which rat? A somebody yuh hiding in here? No, mommy. Who yuh hiding? Mommy, mi nuh hide nobody, man. Mi seh, and that's why mi door push up, man. Di rat run go on the side. Yuh play, trying to play fool to catch wise. No, mommy. No, mommy, mi nah do dat, man. Mi nuh know weh rat gone, man. And that's why door lock, man. Always gwaan like yuh can outsmart yuh mother. Mi nah outsmart yuh mama. Jesus Lord, have mercy on me. But wait, look at yuh face. What, a cut, mommy? Yuh didn't go to di barber? Oh, mommy, barber when Jesus, so what yuh do wid di money? Mommy, everything good, man. So yuh coulda find another barber to go. Tomorrow mi go go a barber, mommy, man. I go have to take yuh there myself, yuh know. No, man. Tomorrow mi wi go alone, man. Nuh worry yuhself, man. As I gone, it's alright. Yuh think yuh can eat my money? No, it's something yuh buy and eat wid di money, yuh know. Mommy, mi nah do dat, man. That's what yuh did, I know. In my time, I couldn't even talk to my mother like how yuh talk to me sometime. But, mommy, mi nah talk to yuh no way. Yuh back answer mi go, yuh back answer mi come. Mommy, mi just haffi tell yuh di truth. Yuh nuh talk, mi haffi answer, mommy. Answer. Yuh always have something to say to everything I say to yuh. Eh, Squaddy? Mommy. Alright. How smell so? Mommy, how yuh smell mi for now? Mi smell like rum, so. Mommy, mi nuh drink no rum. Think a it, man. No, if when mi up a barber shop and youth dem up deh deh drink and some a rum and go dash up on mi shirt. Perfect excuse, perfect excuse, Squaddy. Mommy, mi nuh drink none, mommy. Squaddy, yuh never do nothing yet. Mommy, mi nah. Yuh always play victim. Why, son? I talk di truth. Mommy, it come like yuh nuh like mi, 'cause every day yuh deh cuss mi. Mi nuh like yuh, mi alone a tek care a yuh from yuh born. Who yuh a see from yuh born? Talk di truth. Mommy, a yuh mi a see, but yuh nuh love mi again, yeah, man. Mek sure seh yuh find barber, or else mi going to mek dem monk it. Mi going in di kitchen. Yeah, man, tomorrow mi go a barber. But wait. Lord have mercy. Look at this. Squaddy, I can't believe yuh didn't wash di dishes. Run, gwaan. Dog weh have more than one yard sleep without dinner. Mommy, a nuh run mi a run, man. A cough mi a cough, man. A one bad. I can't believe yuh didn't wash di dishes. A one bad cold mi a spit out, mommy, man. Di soap done. There is di soap right there. Mommy, no, mi nuh see no soap. Please go and wash di dishes. I can't believe yuh. I don't want to lick yuh wid di broom, broomstick, yuh know. No, mommy, no. 'Cause every time I lick yuh, I always cry till I bawl. Alright, alright, mommy. Alright. Yuh holding yuh back. Mi go wash dem, mommy. It's laugh yuh laughing at mi. You kids nowadays, yuh know. Mommy, mi go wash. Tek yuh parents for poppy show. Mommy, just mi a wash dem, mommy. I see yuh skin, grin yuh teeth. That when dem show dog fire tick. Grin. No, no, hide a laugh. Tek mi fi poppy show. Yuh soon got pressure, mommy. Yuh cuss too much. You is di same one who is going to give me pressure. And you're going to be sorry. And you will be sorry. Okay. Yuh hear? Squaddy, I don't, can't tek no more problem from yuh. We going to di crusade. Some prayer have to go through yuh. Squaddy, yuh too rude. Bukum! Weh yuh seh dat tape? Oh dear man, yuh know seh a bad bwoy squad nuh fraid a nobody. And memba, yuh know, man, unu mek it to di end a di movie, yuh know. And memba, yuh know, unu feel seh Squaddy bad. Hey, hear wah nuh, just drop a like, comment, share. Memba good nuh, man. Comment, tell a friend fi tell a friend. One Talk Up, Talk Up TV one, and yuh know, I'm out.